Samoa, tu whaatasi au tō whinangalo mō mātou loto, se o tātou tāpua i atu i rea tua. Ia e whaafonga mai na o kitalo. Ia ni liu mai o whafonga i na o ai o iatu. Ia e tali mai a te au lo whamaoni malau ami o tonu. Aua fo ia te whaao o le whaamasinonga i lau au auna. Aua e le aise tangata ola e ami o tonu i o luma. Se i o tātou kitalo. Lo mātou o tua mamanae o oe lava lo mātou o tua e tō tasi. Le atua le tamā, le alo, ma le angangpa ia. Whanau na watu lo watu nuu mai mātou uma, ila mātou tāpua inga i nei tūla. Ai mātou te tau tino lava lo mātou whatau waa whale anganga. O le mātou te o atu ai le awa male mi ngāo e te tau ai. A wina mai no wanganga pa ia, se e pāpati so ina lo mātou atu nuu mai mātou uma. Ina ia o mātou whai aine nei sao ninga i le awa male mi ngāo e te tau ai. Mai u atu ai le whasirisiri ina o lo lama suafa. Ona o Yesu lo mātou o lii o mātou te talo atu ai nei. Ameni. Se o tātou pese atu i lona vi inga e ono sifuru malitasi, ono sutasi de pese tātou vivi i atu ai.
O le whaitawina o a whiong paia alo tātou o tua. Tusi whiwhiria mai te whiangai ngatuai, I sai e lona mta upu e fast fulu, a o lona whai upu e mua se ia whaangata mai le tolu. I sai e lona mta upu e fast fulu, a o lona whai upu mua se ia whaangata mai le whai upu e tolu. Tātou te whaitau e pei o na masani ai, o te whaitawina le whai upu mua, a o ngā sa ma le whalapo putonga. Whaafonga maia, o nisi nei o a whionga pa ia alo tātou o tua. Ia o tau whaamawhanawhana, I nā whaamawhanawhana atu ia o tau I lo nuu, ua whetarai mai ailo o tau o tua. Tusi whiriwhiria o le nei aso, tusa ai ma le whasino ngā le tusi whaitau aso, mai le whiangai ngā whou, e wangaria Ioane ma tā upo e tolu, a o lona whai upo e lua suma le walu, se ia whaangata mai le whai upo e tolu suma le tasi. E wangaria Ioane I lona ma tā upo e tolu, whai upo e lua suma le walu, se ia whaangata mai le whai upo e tolu suma le tasi. Tātou whaitau e pei o na masani ai. O tau lava o a umori mau, na o whai atu, e le ore ke riso au nei, a ua awina mai lava au, e mua I a te ia. Ia whamanuia mai le tu ai ala le tātou whaitau ma whaalongolongo inisio nā whionga pa ia. Ma ia tu mau at pēr ia te ia lona lava vi inga. Nei se I o I le whaavavau lava. Āmene. Tātou tau tinonga le au apostolo. Ua au whātua I le atua le tamā. Leo na malu simulana. Lena whaialani malalani. O whātua sono ia Yesu Keriso. Ronaldo Tsotsasio Tsatsori, Lena Fana Wera Maria, Fana Maya Maria Tsapo, Lena Popo Marcel Purapuncio Pilato, Safa Satsarina, Samaliu, Satania, Lori Foseoni, Oyastono Tsumaya Naye Wons, Afio Ailani, Rono Foye Tsutamsawe Tsuasama, Leo na malu simulava, grazie al Dio mai lo EFKS ora, a sua mai voce, o faccio le mampaia, o faccio le calesia paia, e a fiai in
Tātou toi vi atu ino no vi inga e lua se lau sumareiva, lua se lau suruiva pese tātou te pese ai. O tātou tālu sanga, tālu o le whaafitai, whātou senga, mamu moli atu o tātou manao i luma o le atua. Se o tātou wifo matatalo i le atua. Le atua sili e selo mātou tamā e whaavavau. O le atua tolu tasi pa ia, le atua ni tamā, le alo, ma le anganga pa ia. O le antua e ou le vi inga, e te la e foi le mamalu. O le antua e mai lava i le vavau, se ia o lava i le whavavau. O tele ngese lava long to sa,
au loa lofa o mua pēa i o mātou tangata. O le antua o le alofa, ma le alofa muti vale o malava la o fio. Le alava ua whaalia i le neinta e ao lo sa pantipa ia. O whaasifo lo nuu, o whaasifo lo wantu nuu i o ruma. Mātou te whale o ina lo mātou o nganga o le whaafetai. Ona o lau tausinga, o lau puipuinga, o lau leo leonga i o mātou tangata. E ui lava i suia inga o le tau. Awa o lau o fio lava na e fua mea uma. Fantasi ai mani tangata. E whai mantau si mea o lau lava fuanga mamana. O le mātou mtawha i oi lea. O mātou afu ai la mātou tāpua inga i lau fio. Sei o mātou sulalo o lofa. O loanga le lei, ma lau tau singa i lo mātou wola. Whaafitai o manuia se o mātou atunu nei o Samoa. E ui lava ina o mātou whanongo pēa i whetau a inga. O mātou mauantala i le whewesi ai o mālo te tele. Ao lo manutia pēa, lo mātou tofi wa e to tofi ai, mātou te au mau, ma o mātou ngā lulu ai. Whaafitai o manuia la mātou whai ngā mālo. Mai lava iona tai se ia o iona tangata anu. Tai whaale mālo, tai whaale kālesia o pūlenga li ima whai pule. Ia vi ia lava la o fio no le toa file mu. Whesuia inga o le tau, to ulufo i o wanga ma ti munga e whasu sui nai, lau ele o lo mātou atunu. Ta pue ai le sua vai, a walo mātou tau singa i la le tino. E vi ia ma whaaftaia i pēa la o fio, ono lo lava alofa ma lo wanga li lei. E lo manu tia lo mātou soifua ma lo ina. E ala i tāpenanga li ima tamai tai fō mai. O manu tia ai lo mātou wola mai wha mai pepes. E peo na lofi ai fo i le lalolangi i wha mai ese. Mātou vi ia ma whaafetaia pēa la o fio. Manu tia fo i le soifua ma le ola o nai o mātou whanau. Whaafetai o lo maua pēlo lātou soifua i le tino o le mawhau sili le anganga. Au tā pena antua i fo isu enga whai o le nei tausanga le atua lo mātou tama. Mātou whaafetai i le nei le au nanga lau e whakansan TV. O antuai lau fe au i tū fia le nei lalolangi. Ia mātou vi ia pēla o fio ona au wana wa e saunia. Mātou whaafetai le ali ie o wa fionga pa ia e le uma pēa le nta mau a inga. Whaasoa mai lo mātou wola. Ma upu e tōma tau ina ai la mātou fō launga whāne whāntou tua. Aolinga luenga lilo lo lavanga pa ia e tau tōlua ina pēa o mātou tangata whāntau wā. Mai se lava i taimi e solo muri ai lo mātou wola whāntua tua. O lo mātou ta talo antu pēa i la u fio. Mātou vi ia le musunga lilo lo ngang pa ia. Le anganga na te whama ite mea le lei. Ina iau mātou whaia mea uma e te whina ngalo iai. Sili o la mātou whaafitai le ali iai. O le soifua anto ato lo lava anu pelo i Jesu Keriso na ofo ina mai. Mo le whaamanga lo ina o mātou wang sala. Ao le whaona tanga mo le lalolangi anto. Le ia tuma o antu pei la o fio le vi inga. O le whaafetai, o le whaamanu ma le whanetanga. O le mamalu ma le pule au malawa. Nei se ia o le whaavavau lava. Pangale tele o lo walofa ma lo wanga le lei. O e tau sia in pelo mātou wola. E peona e alofa ina i mātou i le alofa e sili o na anto toa. O mātou antu lava i la o fio o wao lau whaamasinonga tonu. Mātou te māngalo ai. Mātou te tau tino fo ilo mātou se ma lo mātou wangsala i o luma. O mātou antu o i mātou o tangata whantu o tua.
O i mātou o se antu nu o whantu o tua tasi I la o fio. Mātou o antu I o mātou turi vai whaleanga. O e sila fia lava o mātou loto ma o mātou mana tunatunga uma. O mātou tatalo. Whampale pale mai no alofa tū noa. Whamangalo ina pea I mātou le toto pa ia o lo lava lo pelo Yesu Keriso. Na malingi lunga le santa. Na ia mama ngalo ai se seo lo mātou wantunu. Maluma le lalulangi atoa. Aia o ina pea I mātou. Na ia o mātou I loa na sala mō. Ma fo I antu I la ufio. Whaia mea uma e te whina ngalo I ai. Le antua whaafofonga te tāloe. O lawa fio e manu I ai. Mea uma mātou te loto I ai. O mātou whaanta taunga. O mātou fuafuanga uma. O na o lawa fio e tau nuu ai. I le file mu ma le manuia o lawa fio. Mātou te talo. E whamanuia I se o mātou watu nuu o Samoa. Iona lau whanua ma lona ngātai whali. Mawai le tamau a inga o lawa fio e tausi ai lo mātou wola I le aso ma le aso. Ia iai au whamanuianga. Ia whamanuia iona tai whaale mālo. Mai lava I le ao le mālo. Sui o le fono sui tōwhia le pale mia ma le kampeneta. Le pale mene. Maise lava le lasi o tangata anu. Mātou te talo ia iai au whaamanuianga. Mai lava ia mātutua o nai ta mā nā mātutua. Te ia o lava ina ia mātou whanauiti. Whaamanuia I taitai o e kāle sia. E lau o le whonu tele. Lau ta mā o le kāle sia. E nofo a whawhea ngainga. Sunga ia o ao ma whanitua. O a fionga I ti a kono o poutu tō lau I kālesia. Ia iai au whamanuianga. Whampea tangata lotu uma o lo mātou nei e kālesia. Ma lo mātou nei antu nuu le antua lo mātou tamā. Ia iai lo wanga le lei lunga o nai o mātou whanau. Sa au ni fo I ma tā pena atu I suenga whai o le nei tausanga. Tā pena whaatasi ma lau fio. A ia sili o na ola mātatau. Mai loa la o fio e to atasi o le tupunga ma le puna o lo mātou wola, a lo mātou I loa, ma lo mātou malamalama. Mātou te talo le ali ie, mātou si I mai atu I luma o la o fio I lantou a maua I mai o le tinu. Ia lango maruina o lantou tau tonga ti ngā uma. Ia avea pea tonga fitinga li ma tamai tai foma. Ia wala mai ilo mana whamalolo. Lantou wala whai mai le loi manta malingi, o le motusia o le mawhitanga, e ala I le maliuma le oti. Ia iai lau wha mawhanawhananga. Tafi e sea le au pongisa, ia maua pea le mawhanawhana ma le file mua la o fio. Ia mātou mana tua mālo whewāntau wai, le neiva in tau o esi la fia. Tā pena masau nia ina pea la o fio. Se aso e o me ino file mu ma toe wha. Tafi e se atu whe tau o inga. E ono a fia ai suinga o le tau. Ia ai maise lava o lo mātou soifua mālolo ina. Mātou te talo le ali. Ia alu lava ma le mana. Lau whe au le nei aso. Se taimi fo I o mātou whaanongolongo. Ni lo whetalai mai. Ia whaonga ina pēlau o auna tōwhia. Tala fo I la mātou whaalongo. I lo fina ngalo whetalai mai mo I mātou. Tā oso ina ai le neiva I aso o amatalia. Au le nei fo I māsina I lo mātou sāwalinga whare whantuatua. Mātou talo lava ma whantalitani I lo whetalai mai. O mātou talo ia le ali ie. Fantasi ai ma le tele o manatu lilo I loto le tangata lava ia. Ia whaia I pēlo lava fina ngalo. Aua lava o mātou whaantau anau. O no Yesu Keriso lo mātou wali ma lo mātou whaola wa alan tuaila mātou tatalo. Amen. Tātou toi pese I le atua I lo na vi inga iwa sfun malvalu. Iwa sfun malvalu le vi inga o le atua. Tātou te pese ai.
tāna mo toa. Nisi nei o lau tamau a ingana e foa I mai lau whanau. Wa mātou toi ofo I nātu a wā lava le whaale lenga o lau ngā luenga. O la mātou te tālo. Ina ia e ta lia mai, whapa ia ma whamanuia whātasi mau mātou tangata. Ma o a o mai pēa I mātou. Ina ia o mātou loa na whaitau langa. Whapeo na e saunia le tau langa siri siri ese. Mo I mātou lau whanau. E ala ia Yesu o mātou te tālo wala awatuai. Ameni. O le launga le suafa manu o le atua le tamā, le alo ma le angang pa ia. Ameni. O maua le matua mai le tusi sa whaita wina ma le whenga inga fōu. Ioane o le mta upo e tolu, a o lona fwai upo e tolu si fulu. E ao o na tupu pea o ia, pe tai au nei. E tā wau I nei titi o a. O le manatu ao, I le nei vai tau, o le loto mau lalo. A o le manatu au tū mo le nei asa, e tā wau I nei titi o a. E tā wau I nei titi o a. E whaatupula ia pea le tala le lei ma o onga Yesu. A oa. E te tau o na whaititia. He must increase, but I must decrease. Pei alo whai atu yo ane le pāpatiso I ona soo. E le ai aso tau pau pau e maua ia te au. A o le malo le langi, tau te maua ia Yesu Keriso. O upo le au na loto mau lalo, le atali au sakalia ia Elisabeta o le tina, whai mai na whanau alata le iwa sifuru tautanga. O le tama na walo ia Isaia, I le tau loto inga o le walu sentuli, tila mo. O le leo le wa langa I le wao, I nā teu ia o tou le ala o le li. I o tou whaalau le lei le ala tele I wao lafu wā, mō lo tātou o tua. O lo whaamatala e luka, pai mai a whea ngaisa ka ria mao na whaiwa whaaosi tau lang. Na whaai loa mai ai le a ngenua le atua, aua te mata. A wawa whaafonga ina lau te talo. E whanau lau wāwao Elisabeta sou atari. E te whaai ngoa fo I a te ia o Ioane. Na le mautonu sa kāria I le whiau mai le atua. Ona o I la ua o ni tangata ua mātutua. Pe tai e le aise me whaingatai le atua. O le ala le nāna ngungu ai sakaria. A o lona whaai loa ma tusi le ngoa Ioane o lona atari. Na toe ngā ngana ai le o si tau langa o sakaria. Ni tama o le ngā seri. Whai mai na oso I le manawa o lona tina I le ono masina. Ina ua ofo alofa atu le tau pou mai Nasareta I Karilaia. Na malanga mai yuta ova ma le walu sifuru maila. O le mori maufo ia Yesu e winga ia Ioane. E le I tū mai I e whananau mai fufine. Se siri ia Ioane le pāpatiso. A o se
au pito I titi le malo le langi. E siri lea ia te ia. A o le maua Ioane ia te ia. O le leo. Wana o se leo e tau alanga le vao. I nā teo ke uia le ala o le li. O siri o ia ia te a. E lea o ngā ia te au. O na te tala le nonoa o na se vai. E siri le polonga ia te ia. O le au na e matau I le atua. O le whawai papa lea o lona loto maulalo. E le fefe e tau le upumoni. Tai o le lotu I utaia. E o lava ia herota le tupu. Pai mai aia. E sao na e whai a wā ia herotia le a wā Filipo lo uso. E sa le tula fono le atua wa e murinua. O le loto mao lalo. E tau le upumoni. Pe ino mai le lalo langi. Ia tātou. Aua le popole. Aua lo soi fua le atua. A au tātou ma le atua. E le ai se whaasanga tau mai. O le au nei. E le fia le lei. Ma whaasu susu. Ma sa iri son ta mau a inga le tupu. Ai whaaftai. E matau he rota ia Ioane. E atu e whaalongo I le tangata pa ia ma mio tonu. O le winga fo lea o lo au mai ai upu wa whai ma tātou matua. He must increase, but I must decrease. E tupu le tala le leia le li. Ao. E tau wawa na peripi. O le siri le nā Ioane ia Yesu. Malona whātau wa. O te pāpatiso le vai. A o Yesu e pāpatiso le anganga. Le anganga pa ia ma le afi. Na ia whaailoa fo I ona soo. Ma tusi lona lima ia Yesu. Whaauta le tamai maa moea le atua. Na te ave se inaanga sala le lalolangi. E ese foi le awala Ioane e tuturi e se ai ona soo mai a te ia. Pe e fōringa e se tangata la e whaalongolongo ai. A o Yesu ke riso. O le tamai maa moea le atua. Na te ave se anga sala le lalolangi. O fia maua tangata pi o Ioane le Papatiso. Tangata e matau I le atua. E whai le ami o tonu. E nau I le alofa. Ma ia wheo ai ma le atua I le loto maulalo. Peo na o mai ai le profeta o Mika. O le talamoni. Wa tato iai se lalo langi e whee ei. I le fia la popoa. Ma le fia I titi pepe ripi. Tupulanga wha maua lulunga. A mio leanga e wa ai maua lalo. Tupulanga o le mata pea pule tutu. Ma isi mea mata ngā wha pēnā. Tele taua ma whiwaiwai inga. O suinga o le tau. O le fausia o mea tau ma tau tia. O fuala au whasaina. O le au terorisi. Tai wha maua lulunga. Sila e o tātou lotoi whale. Pule ngā li ima whai pule. Whai ala toi unga. Ia māta tau I le atua. Ma le loto maua lalo. O le whai to toa le nao le ami o tonu. Ma le manuia o tū pulanga whai mai. Aua le whai kengi. Aua le lima vale. Aua le aia tupe whai tere. Aua le whaau fiufi mea se. Mantua le upore tusi. O loo tū nei le matau I ta fue o la au uma e le fua mai, ni fua le lei o le ami o tonu. E taia ma la foina le afi. E leo kewisi ana uma fai mai le ri ia, e maua le ola e whaama wau. O e whaia le fina ngalo, ma mata tau I le atua. O uso a whainga luenga o le tala le lei. Ma lore on sa.
ma lo le whaatoa i le ngā luenga ke riso. Wo o mai lama tala o le lano langi ia i tātou e a iafu. Tātou ta lia ma le loto mao lalo. O le tātou wala awina e tausi tātou e tangata. Ai tā pena la tātou kuka whale a nganga mō tangata. Wa i se sere tātou whama mawhai me pala ma me ati e monga. Wha sino tangata ia Yesu pe ana whai e Ioane le Papatisa. Ai tā lofa Samoa le atu nuu e wha vai le atua lo malo tuto tas. O le wha vai le atua e whaia mea uma le ami o tonua le atua e whialo whani diona tai e whialo lo wha e wha pale ai e tau sinio le roto maolalo o le upumoni a le whialo whani tai na malo ta ape maturi le sa o le tangata la waia e vai a i ona tangata whai ngā luenga wha pēr fo i to tonu a whio anga o to tonu a inga e o lava i uso ma tua wha fine o fisa wha sala lau po le media ya wha oso ino wha tupu vevesi ma le whi ino a ai whi me a iai ma le au whai ngā luenga le tala le lei. Ya, tere whautuanga mō tātou. Mai o mose, le tangata e siri o na loto mau lalo le lalolangi. Na whai a rona ma miriama o na tala. Na le pela miriama. A o mose, na toi to o turi le atua. Toi mama ai le o ia. Pai mai a upo paulo le kale si e kolosi. Ia o ofu o tou le alofa muti vale, ma le anga le lei, ma le loto mau lalo, ma le anga malu, ma le onisai. Wha pei o e ua filifilia e le atua. O e ua paia ma ua alofa ina. E wha pale, ma le wha maanga loai. Pe a whai ua anga le anga. Ua anga le tasi i le tasi. Wha pei ona wha maangalo mai lea li i a te oto. Ia wha pea fo i oto. O le wala au alofa mo o e Samoa lo watu nu pele. Ia te oto fo i le nei manatu. Ta ia te riso Yesu. O ia sa winga wha tasi ma le atua. Ai na te le i o mau lona tu langa tu tosa ma le atua. A ua sa atu e ia lava e whai mona le winga o polonga. Le apa vai ma le ia so loi. Na ia mulu ai vai o lona au so. O le wha ai longa fo i lea e. Mo le au kevisiano i le lalolangi. Ia i loa o na mulu e le tasi vai o le tasi. E ui o ia o le tupo le langi ma le lalolangi. Ana whanau le whawhine whapei o le tangata i le whale o manu. Sa whale e ofi le tātou wali i le whale povi. Sa whamaua lalo o ia te ia lava. Wa ana ua o ina maniu. O le maniu lava lea le sa tauro. Na moe ma anufe i le ele. Ai na toi whaatua e le atua. E ui le mata ngā ma le whaalu maina. Sa ia talia ma le roto maua lalo. Ina ia maua e oi maa, ne ola e whaamamau. O le mea lava lea o matua wha e ainai o ia, ele atua. Ma foa ina atu ia te ia le suafa e siri suafa o malawa. Ia to o tuturi o tuli vai, uma ilona suafa, te suafa o Yesu, o e o le langi, ma e o le lalolangi, ma e o i lalo le lalolangi. Ia tau e lau whaiwa umalawa o Yesu ke riso o lea li i lawa ia. Ia i uai de vi inga o lea tua le tamā. O le whaea ea fo le nā Ioane le Papatiso na whaapea ane ai e tā wau i nei titi o a. He must increase
but I must decrease. Na fola fola is tati whaia o ngala o na sengai. Sa uni mai tae ao. Le a whaida suenga o le loto maulalo. Ta pena o mata maiti. Whaia la tō tusi ngā tala. E wha amatala ai le loto maulalo. E tasi alta maititi na sau. Ma na ofu whai ngā luenga. Malana pulumu. Malana solo. Salu ali fale. Fufuru ai mea umai mo o mia I te tonu o le potu a onga. Ia le tala na, koe mai le whai a onga. Oka se haka mamai o tangata e whaamatala le loto maulalo. Ai rei no whaatino. Pape na fo tātou. Tātou e a whaamatala mai le loto maulalo. Ia peia o tangata loto maulalo. Ai to e titi ai nātou. E whaatino ina. E ngā luenga o le loto maulalo. Ia manuia Samoa. Ono Yesu. Amen. Tato vi atu ilona vi inga se lau fitu sifunu male ono.
o le talisuanga pa ia lo tātou oli. O uso peleo na o le rii, whaafonga mai ai upo le whaatonunga o le talisuanga le tātou oli o Iesu Keriso. Peo na maua mai le apostolo Paulo. O au foina o maua mai le rii le mea na utu ina atu ia te o tō. O lea lava pōna whaalata ina ai le rii o Iesu. Na ia tango ai le areto, wa ia whaaftai, o na tofi ai lea mawhai atu. Nā tango ia i nā ai, o lo tino le nei wa tofi masuia o tō. I o tō whaia le nei mea ma whamantunga i a tea. Wa ia whapea fo i le ipu, i nā ua uma na ai, ua whapea atu. O le ipu le nei o le whenga inga fo le i lo toto. I o tō whaia le nei mea ma whamantunga i a tea. I aso uma tō te whenuai. A wā o aso uma tō te ai le nei a reto ma wheinu le nei. Tō te whaailoa tuai le maniwa le rii. Te ia whio mai o ia. Se o tātou tāna. Mātou te langona lawalo mātou whātau waa. Ai siri lo mātou wanganga whaaftai. I le taulanga siri wa e saunia mo le whaamangalo ina o mātou wangsala. O mātou te talo saunia i mātou ma tā pena te tala o mātou loto i o mātou langona. Lea mea alofa sili mo i mātou lau whanau. Ia whapa ia le nei a reto ma le waina. Whamanuia fo ia i lātou na saunia. Ao mātou ai, ta lia ma le nganga whaaftai. Ono i e sūlo mātou o lii o mātou te tālo wala awa tuai. Amen. O le pō lawa na whaalaka ina e no tātou o lii o Iesu Keriso. Na ia si tia ele a reto i o lātou luma ma whapea atu. O lo tino le nei, o tofi. I au tō whaia le nei mea ma whamantunga i a tea. Ua mai au na lato ai, o na ia si tia leo le ipu i o lato luma ma whapea atu. O le ipu le nei o le whenga inga fōu lea i do toto. Na whamaringi ina, mō le whamangalo ina o tō wangsala, o a Iesu lea. Ma o le a whaapea fōi ono tātou whaataunu ina, whaapea ona ia poloa i mai, ia tātou lan whanau whātua. A tau au ina le a reto, ta lia loa ma le nganga whaaftai. Nā sua tuia ma le manuia o le li, e moli lo na tino, i lana whanau whātua, ia manuia.
toto le tātou ori o Iesu Kiriso, whamaringi ina, mō le whamangaro ina o tātou wangsala. A tau au ina, ta lia loa ma le nganga whaafitai. Nā sua tuia ma le manuia o le rii, e moli le ipo le whengaina, lana whanau whātua tua, ea manuia. Toi pese atu I lona mi inga 5 matasi.
mātou whai o le talo. Iai nunga o Samoa uma, malau whanau whātua uma i nei lalang, le manuia ma le whire e mua o lau fio le tua lo mātou tamā. Le lofa siri ese o Iesu ke riso o lo mātou wali ma lo mātou whaola. O le mātanga le mo sia ma lo lava nganga pa ia. Nei se ia o i le whaavavau lava.